Hola amigos, este es mi primer tutorial comentado y espero saber explicarlo bien para que no tengáis ningún problema para seguirlo. Si tenéis alguna duda, no dejéis de comentarla y estaré encantado si puedo ayudaros. Muchas gracias a los que ya estáis suscritos y los que no lo estéis, por favor suscribiros, que no cuesta nada y me hacéis un gran favor. Gracias por adelantado. Y ya vamos con el tutorial. Hola a todos. En este tutorial crearemos esta composición utilizando los recursos que encontraréis en el enlace para descargarlos en la descripción del vídeo. Gracias por ver el tutorial y espero que os guste. Empezaremos creando un nuevo documento, en esta ocasión de 1920 por 1560 píxeles. De la carpeta de recursos traemos la foto campo, que será nuestro fondo. Presionando Alt ampliamos hasta llenar el lienzo. Ahora, para seleccionar y enmascarar el cielo usaremos los canales. Vamos probando los canales RGB hasta encontrar el de mayor contraste, en este caso el azul. Presionamos clic derecho y duplicamos el canal. Seleccionamos el canal azul copia y con control L sacamos niveles para buscar un mayor contraste blancos y negros y eliminar los grises. Ahora usaremos un pincel presionando Alt mientras presionamos clic izquierdo, moviendo de derecha a izquierda, aumentamos el tamaño y si movemos de arriba a abajo cambiaremos la opacidad. Pintamos de negro las partes más extensas. Cambiamos el modo de fusión del pincel a superponer. Bajamos la opacidad al 50% y con blanco de color de fondo pintamos sobre el gris que ha quedado. Al estar en superponer no afecta para nada las partes negras. Volvemos a presionar control L para exagerar un poco más el contraste. Presionando control, dando clic sobre la miniatura de la capa, sale la selección. Activamos todos los canales y vamos a capas. Vamos a selección, invertir y creamos una máscara de capa. Por debajo de la capa campo colocamos nubes 1. La recolocamos bien. Seleccionamos la capa campo y creamos una capa nueva. En esta le daremos este color para darle un poco más de luminosidad al fondo. Ponemos al 50% la opacidad y el flujo y con un pincel grande damos un par de clic. Control T y ampliamos lo que creamos suficiente para iluminar un poco el campo. El modo de fusión lo colocaremos en luz suave. Traemos ahora las nubes 2 con mayúsculas Alt, ampliamos hasta tapar, cubrir todo y la colocamos en modo fusión también en luz suave. Por encima de esta capa creamos una capa nueva. En el color de fondo negro, presionando al retroceso, la rellenamos de negro. Vamos a efectos, interpretar, destello. Lo colocamos a ojo más o menos por ahí hacia la mitad. Cambiamos la lente y el modo de fusión lo ponemos en trama. Como queda un poco bajo, control T
y estiramos un poco para sacar el foco del campo. Añadimos una capa de tono saturación como máscara de recorte, colorear, y más o menos con estos valores: 35 de tono, 44 ponemos la saturación y la luminosidad al gusto de cada uno. Más o menos yo he puesto menos 29. Con la capa seleccionada, pulsando mayúsculas, seleccionamos campos, se seleccionan todas, y control G para crear un grupo, al que le pondremos fondo. A continuación, de la carpeta de recursos traemos la casa. Mayúsculas AL para redimensionar y la colocamos. Le ponemos una máscara de capa y con un pincel negro, la opacidad al 100, suavizamos un poco los bordes para que se mezcle con el campo. Presionando control creamos una nueva capa. Así queda debajo y ahí situaremos la sombra. Es preferible la opacidad y el flujo que estén bajos para poder manejar mejor la cantidad de sombra que se añade. Hacemos doble clic sobre la capa de la casa y le añadimos sombra interior. Situamos la dirección de la luz en ese punto, añadimos un poco más de opacidad, damos clic derecho sobre el efecto y creamos una capa, una máscara de capa para cubrir los sitios donde no nos interesa que tengan esa luz. Ahora añadimos brillo y contraste, máscara de recorte, y oscurecemos más o menos menos 68. Sobre la máscara de la capa, con un pincel 100% opacidad, enmascaramos las partes luminosas de la casa. Y ahora creamos una capa de curvas como recorte y oscurecemos un poco toda la casa, limpiando también las partes que tienen que quedar más iluminadas. Ahora hacemos la misma operación. Presionando mayúsculas, control G, creamos un grupo casa. A continuación, y de la carpeta de recursos, traemos el carro. Presionando mayúsculas, lo redimensionamos y lo colocamos donde creamos conveniente. Y aceptamos. Creamos una máscara de capa y con el pincel de hierbas vamos a configuración de pinceles y desactivamos dinámica de color. No muy grande el tamaño, enmascaramos la parte baja de las ruedas para que se mezcle con la hierba. Reducimos el tamaño del pincel y enmascaramos un poco el poste.
Presionando control creamos una capa nueva debajo del carro para crearle una sombra. Con el lazo poligonal hacemos un rectángulo más o menos como veis, y usamos el gradiente negro transparente para rellenarlo. Deseleccionamos control D, vamos efectos, efecto de rectángulo, se enfoca rectángulo y con esa 91 va bien. Ahora cogemos un pincel normal, muy baja la opacidad y el flujo, y sombreamos lo que tiene que ser sombra de las ruedas para enmarcarlas un poco más. Damos doble clic sobre la capa de carro para ponerle una sombra interior. Disminuimos un poco la distancia, que sea muy suave. Bajamos la opacidad también un poco y aceptamos. Doble clic sobre el efecto y creamos una capa. Una máscara de capa para esconder las partes de luz que no nos interesan. Añadimos una capa de brillo contraste como máscara de capa y oscurecemos 76, 78 a vuestro gusto. Limpiamos las partes que tienen que estar más iluminadas. Y presionando Alt creamos una capa con máscara de recorte. Vamos, edición, rellenar al 50%, ok, y la fusión superponer. Cogemos la herramienta subexponer, 12-13 de exposición, y oscurecemos la parte trasera del carro. Ahora vamos a la capa carro, filtro cámara round. Que esté presionado ahí para ver los negros, y esos puntos azules que salen está muy exagerado el negro. Cogemos el pincel y rebajando sombras y negros lo vamos eliminando. Aceptamos. Y volvemos a hacer la misma operación con mayúsculas. Seleccionamos todas las capas, control G, grupo carro. Volvemos a la carpeta de recursos y cogemos el archivo vale 3. Lo colocamos ahí, aceptamos, creamos máscara de capa y el pincel de hierba, uno pequeño,
y sacamos un poco de hierba debajo del fardo. Presionando control y capa nueva, creamos una capa debajo del carro. Un pincel suave de flujo y de opacidad para crearle una sombra. A continuación, 2 clics y sombra interior. Aumentamos un poco el tamaño de la luz. Doble clic sobre el efecto y creamos una capa. Le ponemos una máscara de capa y escondemos donde no queremos que esté iluminado. Subimos para ello la opacidad del pincel. Seleccionamos las 3 capas y creamos un grupo nuevo. Control G, carga del carro. Añadimos una máscara de capa al grupo y con el lazo poligonal creamos una selección de esta parte del carro. Con el color de fondo negro apretamos al retroceder y se enmascara esa parte. Y encima, dentro del grupo, traemos vale 2. Y así queda dentro del carro perfectamente. Seguimos con vale 1, la colocamos en su sitio y a continuación traemos los sacos. Lo ajustamos a nuestro gusto y ya está el carro cargado. Lo cerramos y encima del grupo brillo contraste. Y bajamos el brillo hasta -65, -67. Con un pincel negro descubrimos las partes que tienen que estar iluminadas. A continuación, traemos la modelo. Clic derecho, volteamos horizontalmente y presionando mayúscula Alt, la reducimos hasta una proporción adecuada con el carro, colocándola ahí mismo. Aceptamos, control, capa nueva para la sombra. Presionando control damos un clic sobre la miniatura de la modelo para que se seleccione, y seleccionada la capa de la sombra damos al retroceso para que se llene. Control T, distorsionar y colocamos la sombra
Vamos a filtros, filtro de movimiento, lo dejamos más o menos así, volvemos a filtros, filtro gaussiano, desenfoque gaussiano, ponemos 4, 4,5, y bajamos la opacidad de la capa hasta un 60-55%. Añadimos una máscara de capa y con el pincel de hierba muy pequeño, color negro, la opacidad al 100, tapamos un poco la base de los pies. Añadimos una capa de brillo contraste, máscara de capa, bajamos el brillo 47, menos 47, y el contraste lo subimos al 27. Descubrimos un poco las partes más luminosas. Doble clic sobre la capa de la modelo y sombra interior. Modificamos un poco la luz que le venga de costado de donde está el foco, bajamos el tamaño y ahora creamos una capa de equilibrio de color poniendo los siguientes parámetros: 25 de rojo y 22 hacia el amarillo, para integrarla mejor con el color del fondo. Presionamos Alt, capa nueva, para hacer una máscara de recorte. Bajamos el pincel, la opacidad y el flujo y oscurecemos esa parte del cesto que no tiene que tener ninguna luz. Y de la carpeta de recursos traemos el perro. Presionando mayúsculas Alt lo reducimos a un tamaño que quepa dentro de la cesta, claro. Acercamos la imagen para trabajar mejor y añadimos una máscara de capa. Ahora bajamos la opacidad del perro para poder ver la cesta y con el lazo poligonal seleccionamos la parte delantera del cesto. Y con Alt retroceso rellenamos. Control D para deseleccionar. Subimos la opacidad y damos una capa de brillo contraste.
oscurecemos bastante el perro y subimos mucho el contraste. Con un pincel aclaramos un poco las partes más luminosas del perro. Dos clics y sombra interior. Bajamos la opacidad, menor tamaño, bajamos en el 5, bajamos la opacidad. Ok. Y esto ya es opcional. Añadir una consulta de color. En mi caso he puesto Chris Ward y he bajado la opacidad casi al 50%. Pero ya sabéis que esto es al gusto de cada uno. Y con esto hemos terminado el tutorial. Espero que os haya gustado y que lo hayáis entendido todo perfectamente.